Zezi. Alelouya. Mo dir zot tou bonzour dan le nom de Jésus. Zot bien? Gloire à Dieu pou fresher. E mo salie osi seki dan zot lakaz e se de lexteryer ki pran plezir pou partisipe ansam avek nou. Amen. Alelouya. E li vreman enn lazwa kan la nou aprann ki bann dimoun kontan pou ekout laparol de Die. Hein? Li enn lazwa. E parski Bondie dir koumsa, li anvway so parol, e so parol, li kour a tout vites, so parol, li geri. Alor, bann leker ki ouver, bann kikenn ki kontan, seki pena okenn rezon ki zot pa resevwar kiksoz. Amen. Alelouya. Les nou rann gras a Die. Alelouya. Nou rann gras a Die pou so prezans, nou rann gras a Die pou so Lespri ki deza la, ki deza pe mouvwar. Nou rann gras a Die parski nou la an tout liberte. Pena okenn restriksion, seki nou kapav loue Bondie, ador Bondie. Dir Papa Seles, dan le nom de Jésus, mo loue twa, mo beni twa, mo exalte twa, parski se dan le nom de Jésus ki nou finn rasanble se matin. Kinport landrwa kot nou trouv nou, me nou kone, Segner, to la, prezan parmi nou. E piske to prezan, to azir, to manifeste tomem, to revel tomem. E se matin, nou leker, li ouver a to prezans. Nou ferm nou panse a nou prop panse. Nou ferm nou zorey a tou seki negatif, me nou ouver nou zorey parski nou pou ekoute parey kouma enn disip li ekoute. E mersi Segner de seki se matin nou kone ki ena enn parol pou nou, ena kiksoz ki to'nn rezerve pou nou, e bann kiksoz ki nou pa kontan dan nou lavi, to pou delivre nou se matin, e to pou fortifie nou dan bann plas ki pou bizin et fortifie. Mersi Segner de seki se matin nou pou sante sou linspirasion de lagras. Nou pou loue to sin nom, nou pou exalte twa, nou pou glorifie to nom tousel, Zezi, parski napena okenn lot nom ki nou kapav invoke e nou resevwar le sali apar le nom de Jésus. E se matin, se to nom ki pou et eleve, se to nom ki pou et glorifie. Nou'nn asanble an ton nom e pou ton nom. Nou finn asanble pou nou vinn meyer, Segner, afin ki nou lavi, Segner, li glorifie twa dan tou seki nou fer, partou kot nou ale, Segner mon Die, nou kapav glorifie twa, parski to prezans ki an nou, li pou reflekte, o Die, atraver de nou. Mersi, Segner. E se matin, mo komann mo lekor, res eveye dan laprezans de Die. Mo komande ki laser, li fer silans mintnan mem, dan le nom de Jésus. E mo invit le Sintespri pran tou le kontrol, diriz mwa, kondir mwa dan tou seki mo pou fer, o nom de Jésus. Mersi, Segner. Amen. Les nou met nou debou. Les nou sant, Tu es là parmi nous. Nou krwar ki Zezi li la. Li dan nou, e seki dan nou ki pou manifeste. Dakor? Zot le fer lexperyans, permet, parski tou kiksoz ki nou ena, se li dan nou. Nou pa bizin rod li ayer sa. Zezi li dan nou. E tou seki dan nou, tou seki li'nn met dan nou lespri, nou, nou permet li manifeste. Amen. E lakoz samem zot pa les zot distre, zot pa ouver lizie, get sannla ki pe fer, ki pa pe fer. Non, sakenn get so zafer. Nou'nn vini pou nou rankont, se avek nou Papa Seles. Amen. Alelouya. Tu es là parmi nous, Esprit de Dieu, tu es là, bienvenue, douce présence. Que ton feu, ton amour réchauffe mon cœur. Souffle en moi aujourd'hui encore. Tu es là parmi nous, Esprit de Dieu. Tu es là, bienvenue, douce présence. Que ton feu, ton amour réchauffe mon cœur. Souffle en moi aujourd'hui encore. Conduis-moi pas à pas vers le calvaire. Ouvre mes yeux pour comprendre ce qu'il a fait. Mon Jésus qui a tant souffert pour moi, souffle en moi aujourd'hui encore. Conduis-moi pas à pas vers le calvaire. Ouvre mes yeux pour comprendre ce qu'il a fait. Mon Jésus qui a tant souffert pour moi, souffle en moi aujourd'hui encore. Tu es là parmi nous, Esprit de Dieu. Tu es là, bienvenue, douce présence. Que ton feu, ton amour réchauffe mon cœur. Souffle en moi aujourd'hui encore. Conduis-moi pas à pas vers le calvaire. Ouvre mes yeux pour comprendre ce qu'il a fait. Mon Jésus qui a tant souffert pour moi, souffle en moi aujourd'hui encore. Souffle en moi aujourd'hui encore. Souffle en moi aujourd'hui encore. Viens souffler sur moi, Esprit de Dieu. Viens souffler sur moi, Esprit du Seigneur. Je lève mes mains en abandon. En ton nom, Dieu. Dieu très haut, je me soumets à ton esprit et je marche dans ton amour. Ô Jésus, tu es l'objet. Ô Jésus, tu es l'objet. Ô Jésus, tu es l'objet de mon amour. Viens souffler sur moi, Esprit de Dieu. Viens souffler sur moi, Esprit du Seigneur. Je lève mes mains en abandon en ton nom, Dieu très haut. Je me soumets à ton esprit et je marche dans ton amour. Ô Jésus, tu es l'objet. Ô Jésus, tu es l'objet. Ô Jésus, tu es l'objet de mon amour. Ô Jésus, tu es l'objet. Ô Jésus, tu es l'objet. Ô Jésus, tu es l'objet de mon amour. Oh, nou loue Lesegner, nou demontre nou lamour se matin. Nou demontre nou lamour, Segner. Nou demontre nou ladmirasion pou li, Segner. Alelouya. Pou twa, Segner, pou twa, Segner. Alelouya. Oh, nou kontan twa, Segner. Nou kontan to prezans, Segner. Dan to prezans, ena abondans zwa, Segner, mon Die. E se matin, nou konekte, Segner, avek to prezans, Segner. Avek, Segner, lesiel, Segner, mon Die. Avek latmosfer di siel, o Die. Alelouya. Oh, nou glorifie twa, Papa, nou glorifie twa, Papa, nou glorifie twa. Oh, nou glorifie twa parski to mo Papa, alelouya. Oh, to mo Bondie, to mo Met, to mo Segner, alelouya. Oh, alelouya, alelouya, alelouya. Oh, diana mana ye de brende de bedie. Iara se, gloria ramana we, lonte ramana se de brende de bedie la, ie de she, oh Lord, ie de bre, ie de so, Lord, ie, oh Lord, ie de bre, ie la, ie Lord, ie de be de she, oh Lord, ie de bre la, lonte ramana se namai, lonte de be de se de bre, iara son, lon lai de we namai, oh lonte de bre de son, ie de bre die, oh lai de we, die de she, gloria namai lai, ie Lord lai, oh Lord, we lai, ie de she, ie de bre die la, lo lai de she, bre lo die lai. Lo lai de she namai, iara mana we lai, oh Lord, dara mana sende de bedie, gloria de she de bre, iara mana so die, iera skrente de bedie, lo lai de so die, iera she. Alelouya, alelouya. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, honneur à Jésus, louange à Jésus. L'adoration est à toi seul, ô Dieu, l'adoration est à toi seul, ô Dieu. To tousel dign, Segner, e to tousel ki finn et trouve dign, Segner, pou ouvrir le so. Oh, nou donn twa glwar, tomem Lalfa, tomem Lomega, e tomem selwi ki revien. Oh, Zezi, Zezi. Oh, Lord, yeah. Tomem Lalfa e Lomega, nou ador twa, Segner, e to dign d'et loue. Tomem Lalfa e Lomega, nou ador twa, Segner, e to dign d'et loue. Nou donn twa tou laglwar, nou ador twa, Segner, e to dign d'et loue. Nou donn twa tou laglwar, nou ador twa, Segner, e to dign d'et loue. Tomem Lalfa e Lomega, nou ador twa, Segner, e to dign d'et loue. Tomem Lalfa e Lomega, nou ador twa, Segner, e to dign d'et loue. Nou donn twa tou laglwar, nou ador twa, Segner, e to dign d'et loue. Nou donn twa tou laglwar, nou ador twa, Segner, e to dign d'et loue. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Aleluya. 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 Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Pou ador twa mo viv, pou ador twa mo viv, mo viv pou ador twa. Aleluya. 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 Alelouya, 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 alelouya. Oh, nou glorifie le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Oh, le Dieu de gloire. Oh, le Tout-Puissant, Créateur de toutes choses. Oh, le Dieu très haut, le Dieu fidèle, oh, le Dieu réel, oh, toujours le même, hier, aujourd'hui, éternellement. Oh, nou ador twa, nou ador twa, oh, nou Papa. Yedebede shanamai, gloria ramana sedebedien, lon tedebedien, yen lo de shen, yedeskrediyen lon, oh, yedebede wen, yedebede sen, lon lai de shen, oh Lord, yedebede lai. Alelouya, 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 alelouya. Oh, nou le kontanple twa, Segner. Nou kontanple to bote, nou kontanple to magnifisans. Oh, riedeshen, ye lo lai, ye, oh, lai, bre lon, yen de de be de shen. Alelouya. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Papa. Gloire à toi, Papa. Alelouya. Alelouya. Nous nous tenons devant toi dans le sanctuaire, et les anges de Dieu par milliers sont présents. Nous t'adorons, Seigneur Jésus, et nous élevons nos mains vers toi dans le sanctuaire. Nous nous tenons devant toi dans le sanctuaire, et les anges de Dieu par milliers sont présents. Nous t'adorons, Seigneur Jésus, et nous élevons nos mains vers toi dans le sanctuaire. Je t'exalte, je t'exalte, je t'exalte, ô Seigneur. Je t'exalte, je t'exalte, je t'exalte, ô Seigneur, au milieu de nous, Montre ta grandeur, Seigneur de gloire. Règne sur nos cœurs. Au milieu de nous, montre ta grandeur, Seigneur de gloire. Règne sur nos cœurs. Nous nous tenons devant toi dans le sanctuaire, et les anges de Dieu par milliers sont présents. Nous t'adorons, Seigneur Jésus, et nous élevons nos mains vers toi dans le sanctuaire. Dieu de gloire, Dieu de gloire, Dieu de gloire, tu es là. Dieu de gloire, Dieu de gloire, Dieu de gloire, tu es là au milieu de nous. Montre ta grandeur, Seigneur de gloire. Règne sur nos cœurs. Au milieu de nous, montre ta grandeur, Seigneur de gloire. Règne sur nos cœurs. Oh Seigneur, règne ce matin, règne, Seigneur. Oh, nou leker, Seigneur, nou met li a to dispozision, Seigneur. Manifeste-toi, manifeste-toi, manifeste-toi dans la vie de to bann bien-aimé, Seigneur. Quelle que soit la distance, Seigneur, quelle que soit la distance, Seigneur. Oh, nou anlev tou bann baryer, tou bann baryer, tou bann miray, tou bann vwal, karabashe de bede ke de bede skred, rabase ke de ke de bede skred, e nou permet to lonksion, to pwisans manifeste. Tous kot bizin touse, Seigneur, geri kot bizin geri, Seigneur, transform bann lavi ce matin, aleluya. Oh Saint-Esprit, prends tout le contrôle, agir, Seigneur, agir, Seigneur, nou kont lor twa, nou kont lor twa, nou atann de twa, aleluya. E akoz samem nou krwar, Seigneur, ki laprezans de Dieu, li vinn anvayir, Seigneur, li anvayir ce lieu, li anvayir bann lakaz, li anvayir, Seigneur, ladistans pa konte, ladistans pa konte, aleluya, aleluya, parski to enn Die ki pa konn okenn limit, aleluya. E tou seki ena, seki swaf de twa, Seigneur, twa to'nn dir zot vini, vinn ver twa lasours, aleluya. E ce matin, nou vinn ver twa lasours, aleluya. Oh, la source de la joie, la source de la paix, aleluya. Oh, rababa seke de bede ge de bede skred. Ramana kada bedi gidi kada baba se di bred. Lonta kada ba seke de bedi ye de bede skred, di brente de bede she di bred. Aleluya. Aleluya. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, Saint-Esprit. Aleluya. Aleluya. Merci, Seigneur, pour ta présence. Merci pour ta lavi, Seigneur. Merci, Seigneur, mon Dieu, pou to bann anz ki prezan par milie, Seigneur, mon Dieu. Merci de seki nou lizie li fixe lor twa, Seigneur. Oh, nou repons, nou solision, li vinn de twa, Seigneur. Aleluya. Aleluya. Akoz samem nou res konekte, Seigneur, avec le ciel, avec les choses d'en haut. Aleluya. Aleluya. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Aleluya. Aleluya. Les nou sant à celui qui règne, à l'agneau de Dieu, la louange et l'honneur. À celui qui règne, à l'agneau de Dieu, la louange et l'honneur. À celui qui règne, à l'agneau de Dieu, le pouvoir et la gloire. À celui qui règne, à l'agneau de Dieu, la louange et l'honneur. À celui qui règne, à l'agneau de Dieu, le pouvoir et la gloire. Jésus, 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 tu es digne. Jésus, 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 tu es digne. À celui qui règne, à l'agneau de Dieu, la louange et l'honneur. À celui qui règne, à l'agneau de Dieu, le pouvoir et la gloire. À celui qui règne, à l'agneau de Dieu, la louange et l'honneur. À celui qui règne, à l'agneau de Dieu, le pouvoir et la gloire. Jésus, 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 tu es digne. Jésus, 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 tu es digne. Jésus, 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 tu es digne. Oriaramariena, hiaramanasen, glorie de bereshe, Lord, lai, yen, Lord, oriera shiera son, brinda ramana sere berien, gloria ramana wen, gloria de bereshen, yen, Lord, asen lai, Lord, were beresen, hiera shen, gloria ramana wen. Aleluya, aleluya. Oh, nou glorifie twa, Segner. Nou glorifie le Roi des rois. Nou glorifie celui qui est digne. Aleluya. Seki finn trouv dign pou ouvrir le sceau. Aleluya. Oh, c'est Jésus. Aleluya. Le véritable, le merveilleux. Aleluya. Oh, le Tout-Puissant. Aleluya. L'admirable. Oh, nou donn twa gloire ce matin. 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 Aleluya. Oh, nou rekonet to prezans. Nou respekte to prezans. Alelouya. Nou donn valer a to prezans. Alelouya. Oh, mersi, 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 Segner. Mersi, mon Die. Alelouya. Oh, glorifie tomem, Segner. Regne, Segner. Regne, regne, regne parmi nou, Segner. Oh, regne parmi nou, Segner. Regne dan sak lavi, Segner, se matin, Segner, mon Die. Nou lavi pa kapav parey, Segner, mon Die. Parski nou ena twa an nou, Segner, nou pa kapav parey, Segner. Oh, tomem, Segner, to'nn dir nou bann kikenn distinge. Nou bann kikenn ki to'nn met apar, Segner, pou servi twa, o Die. Akoz samem nou le reflekte seki tomem to ete, Segner. Alelouya. Nou le resanble twa sak zour davantaz, o Die. Nou le diminie afin ki twa to gagn tout laplas pou to kapav azir, o Die. Alelouya. Nou le, Segner, ki lezot dimoun trouv twa atraver de nou, Segner, mon Die. Nou napa rod nou prop renome, me nou le ki to vinn renome, Segner, dan sa reyon la. Oh, to vinn renome, Segner. Dimoun bizin konn twa, Zezi. Bizin konn twa, Zezi. Alelouya. Bizin trouv twa atraver de nou, Segner. Nou pa finn asanble anvin, me nou finn asanble pou vinn meyer, Segner. Meyer, alelouya. Nou le repann partou loder de ta konesans, Segner. Nou refiz pou repann loder de mor, me lavi, Segner, lavi, Segner. Le parfum de Dieu, alelouya. Oh, mersi, Segner. Mersi, mon Die. Alelouya. Alelouya. Nou respekte twa, Segner. Oh, nou fier de twa, Zezi. Nou fier de twa, Zezi. Alelouya. Alelouya. Nou fier d'être appelés enfants de Dieu, enfants de lumière. Alelouya. Alelouya. Mersi, Segner. Mersi, mon Die. Alelouya. Gloire à ton saint nom. Gloire à ton saint nom. Gloire à ton saint nom. Seki fer ladiferans, se to prezans, Segner. Se to prezans ki fer ladiferans, Segner. Alelouya. Oh, mersi, Segner. Mersi, mon Die. Alelouya. Alelouya. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Mersi, Segner. Amen. Gloire à Jésus. Zezi Kris ki'nn dir sa, hein? Celui qui a soif, qu'il vienne et qu'il boive. Ena bann aswafe isi la, lev lame tou bann aswafe. Alelouya. Gloire à toi, Seigneur. Mersi, Zezi. Akoz samem ki Bondie manifeste limem. Gloire à Jésus. Alelouya. Alelouya. Mersi, Segner. Mersi, mon Die. Alelouya. To bon, Segner, to fidel, Segner, mon Die. Pena personn kouma twa, pena personn kouma twa. Non, Segner, pena personn kouma twa. Alelouya. Alelouya. Tomem to dir, pena personn kouma twa. E nou krwar ladan, Segner. Nou krwar, Segner. Akoz samem nou pa pou al rod ayer. Ena kikenn pou al rod, anvi al rod ayer? Ena kikenn parmi nou anvi al rod ayer? Nou pa tande ki mo dir. Labib dir nou, loin de Dieu, c'est la mort. Me kan nou atas nou avek li, kiksoz de gran, de merveye, de glorie, li manifeste. Alelouya. Akoz samem ki kan ou'nn goute, ou rod ankor. Kan ou'nn goute, kan ou goute, ou'nn trouve ki li bon, ki ou pou fer? Rod ankor. Hein? Nou bizin enn bann kikenn ki zame satisfe. Si nou satisfe, li aret lamem la. Nou met enn pwin. Mo dir enn fraz inn termine. Me kan nou rod ankor, kan nou swaf, parski li bet si nou rasanble, nou asanble, nou dir nou dan laprezans de Die, hein, nou, kouma dir, sa bann marb ki glase la, la. Labib dir nou, kan nou rasanble, nou vinn meyer. Gloire à Jésus. E se matin, nou nou pou aport laparol de Die, kom dabitid. Nou koz laparol de Die. Enn zwer foutbol, li pou koz foutbol e bann dimoun dan lekip la. Me nou, nou koz Zezi, nou koz so parol. Parski li mem laparol ki s'est faite chair e ki inn abit parmi nou e ki mintnan li abit odedan de nou. Alor, se dernie tan, nou'nn koz boukou bann kote lakrint, hein, seki lakrint aporte, tou bann zafer negatif ki li aporte dan nou lavi. E se matin, nou pou kontign dan mem direksion, me pa kote lakrint, hein, le kontrer lakrint, se, ki kontrer lakrint? Lasirans. Hein? Lasirans. E ena enn verse dan Job ki li dir, hein? Pou sertin dimoun, kouma Job pe dir, hein, kouma Job li dir ladan, hein, se ki, hein, son assurance est brisée, son soutien est une toile d'araignée. Il s'appuie sur sa maison et elle n'est point ferme. Il s'y cramponne et elle ne résiste pas. Hein? Ah, mo dir zot. Li trouv dan Job sapit 8, sa, hein, an pasan. Ena enn kalite, la, nou pe trouv enn lot kalite lasirans la. Nou ti trouve kouma lakrint, li ti fer tou sa bann kikenn ki'nn al explore la, li'nn fer zot, li finn paraliz zot. Zot finn trouv zot mem a zot prop lizie, zot finn trouv zot, kouma dir, bann sotrel. E nou, mo pa konn sotrel laba, sa bann pei la, kouma ti ete, me zot inn deza trouv enn sotrel? Sirtou kot ena bann gazon la, bann gro gazon ver la, zot apel sa lerb bourik. E ti ena sa, e li fasil, li sot sote, e li fasil si ou anvi atrap li, si ou anvi kraz li, si li fasil. Hein? Ou pa konn sa? Sa dan lakour lekol, kot nou ti ete kan zanfan, lerla nou ti trouv sa. Ti ena boukou gazon, alor nou ti trouv sa. Alor, seki, bann la zot, ki nou pou get enn pe nou bann mantalite. Ki mantalite nou ena? Ki mantalite nou ena? Enn mantalite, se enn fason de panse, de vwar. Hein? Nou pou dir, sa kikenn la ki ena move mantalite sa. Nou tann sa? Ki nou pa'nn tande? Sa ki ena move mantalite sa. To'nn get li? E fasil remarke kan enn dimoun, so mantalite move. Akoz sa mem ki, kan nou vinn a Kris, boukou kiksoz, seki dan nou, nou bizin tire. Derasine. Avredir, tou, kan nou konn Kris, kan nou aksepte Zezi dan nou lavi, seki le travay di Sintespri, les mo dir li koumsa, le travay di Sintespri, se pou fer netwayaz. Enn netwayaz dan nou lavi. Le Sintespri, kan nou dir, "Sintespri, mo permet twa fer netwayaz dan mo lavi," li pou fer li. Li pou fer li. Kan zot pou examinn zot lavi, zot pou trouve ena boukou kiksoz ki zot ti fer lontan e ki'nn arete. Zot nepli fer li. Parski ki fer, kot le Sintespri li gagn plas pou li azir, li pou azir li. Akoz sa mem ki, dan legliz, kan le paster pe fer enn konfesion, ou ladan ou pa ladan, be, ou dir li. Si demon la la, li ava ale, si li pa la, li pa pou fer ou okenn ditor. Okontrer, ou'nn fini met enn baraz kot li pa pou kapav penetre. Parski so bi, se, le diab, so bi, se pou fer bann travay negatif. Tou seki negatif, seki sa so plas la. Tou seki inpir, li ladan. Me kot ena lasintete, se le Sintespri ki pran kontrol. Amen. Alor, Labib dir nou, que les saints, que les saints se sanctifient davantage. Seki vedir, si ou pe mars dan lapirte, ou pe separ ou avek seki bizin separe. Sa ne ve pa dir ou vinn parfe, hein? Hein, sa ne ve pa dir ki nou vinn parfe, non. Me nou kone seki nou pe fer pa bon, nou abandonn li. Nou pa apel pa bon, bon. Li dir que les saints, Lapokalips ki dir sa, li dir que les saints se sanctifient davantage. Seki vedir, sa travay de pirifikasion la, li kontiniel sa. Li kontiniel. Parey kouma le konba, li kontiniel, hein, lapirifikasion, sanktifikasion osi, li kontiniel. Me li dir, de lot kote, hein, li dir, que les saints se sanctifient davantage, me bann mesan, zot vinn pli mesan. Akoz samem, pa etone kan ou trouv bann kikenn, zot ti mesan, zot pe vinn pli mesan. Pa etone. Parski li enn zafer biblik, sa. Li parey, si ou pe gagn persekision, fode pa ou etone ou pe gagn persekision. Parski la, be, Zezi Kris inn fini dir, nou pou gagn benediksion avek persekision. Seki vedir, deryer sak persekision, ena enn benediksion ki pe vini. Avan ki, si ou pe gagn persekision, vedir ena enn benediksion ki pe atann ou. Akoz samem ki nou aprann, kan nou pe fer fas bann sitiasion, hein, enn sitiasion li vinn ver nou, hein, seki li vinn kont nou, seki nou refiz li e nou reklam benediksion. Nou'nn aprann, nou bann bon zelev, hein, nou bann disip, nou'nn ekout bien seki inn ansegn nou. Hein? Akoz samem ki tou kiksoz, tou parol li pa manifeste. Enn predikasion, li pa pou azir enn sel kou, tou predikasion la pou vinn, ou met tou an pratik. Me ena bann parti ki ou pou mete, me ena bann parti ki pli tar ou bizin li. Akoz samem ki nou pa rezet nanye. Nou pa rezet nanye, me nou met tou, hein, nou krwar dan seki pe dir, ki vinn de laparol de Die, sertennman, nou krwar ladan, e kan pou ariv, kan enn sitiasion prezante, seki nou, li monte. Parski kifer, nou pa'nn rezete, nou pa'nn meprize, seki vedir Lesintespri, li, gagn plas pou li servi sa parol la, pou li azir an nou faver. Dakor? Alor, seki li inportan ki se, akoz samem isi, Zob ki dir sa, hein, se Zob ki dir sa, hein, li dir koumsa, ainsi arrive-t-il à tous ceux qui oublient Dieu, et l'espérance de l'impie périra. Li dir, son assurance est brisée, son soutien est une toile d'araignée. Il s'appuie sur sa maison et elle n'est point ferme. Il s'y cramponne et elle ne résiste pas. Dans toute sa vigueur, en plein soleil, il étend ses rameaux sur son jardin, epi li kontigne. Hein? Li pe montre nou sa kote negatif de lasirans. Alor, ki ariv nou mintnan? Ki ariv nou mintnan, nou ki pe mars avek sa Die Toupwisan la? Alor, kan nou pe dir nou pe mars avek le Die Toupwisan, nou Bondie li gran, hein, seki nou bizin krwar ladan. Nou bizin krwar dan seki nou pe dir. Hein? Nou pa rakont seki inn dir, me nou krwar dan seki inn dir. Nou travay, nou, seki nou bizin krwar. Nou bann krwayan e nou krwar dan seki nou dir. E kan nou ariv krwar dan seki nou dir, seki nou pou ena sa lasirans la odedan de nou. Zot kone, nou kapav dir kiksoz, me nou pa krwar dan seki nou pe dir. Akoz samem, dan bann kiksoz ki ou pa ankor ariv krwar, pa dir li. Ou krwar, kontign krwar li dan ou leker, e ou telman krwar li ki apre li pou sorti. Li pou sorti. Nou krwar avek nou leker, akoz samem nou aksepte Zezi. Nou krwar dan nou leker e nou konfes li avek nou labous ki Zezi Kris inn mor pou nou e nou finn et sove. Zot kone, zot bizin ena lasirans di sali. Zot bizin krwar ki zot bann kikenn ki ne de nouvo. Zot pa bann manb d'enn mouvman, me zot manb dan lekor de Kris. Sa donk nou bizin krwar. Nou bizin krwar ki Zezi Kris, li nou sel Segner. Nou bizin enn lasirans kan la nou pe pronons le nom de Zezi. Zot konpran? E si pena enn lasirans, pena enn konviksion, li enn pese. Pese ve pa dir ou bizin al komet sipa ki zafer, me kouma ou sorti andeor. Pese ve dir ou'nn rat le bi. Ou'nn sorti dan sa semin ki ou ti bizin ale la, ou'nn sorti, ou'nn ekart ou. E apenn ki ou ekart ou, ou'nn andeor. Ou'nn fini vinn lor terin Satan. Akoz samem ki nou bizin aprann vey lor noumem. Nou bizin aprann vey lor parol ki nou dir. Pa pli tar ki lasemenn dernier, hein, mo'nn dir kiksoz, mem zour mo'nn fer lexperyans de sa. Wi, mem zour mo'nn fer lexperyans de sa. Erezman, li pa enn zafer negatif, se pa ki zafer. Me selman, nou parol, li ena lefe. Si mo konfese, mo ena lasirans sa. Be lasirans ki pou manifeste. Si mo konfese, parey kouma sa 10 espion la, mo konfes lakrint. Non, pa kapav, se enn pei ki devor so bann dimoun sa. Hein? To pe al laba? Laba la legliz, hein? To pe al laba? Komie dimoun inn ale, zot inn ale, apre zot inn arete. Twa to kontign ale? Lerla ou bizin kone ki ou pou reponn. Non, mwa mo pe ale la, mo pe get gete la. Mo pe get gete ziska ki kote nou arive. La, mo pe get gete la, mo pe gete, mo pankor pran desizion. Me apre mo pou gete si mo pran. Me ou riske napa pran okenn desizion, parski napa okenn konviksion dan ou lavi, ou pa krwar dan nanye, hein, ou pe viv dan apepre, ou pe viv lor parol ki dimoun dir, abe, la bizin dir bien sagrin pou ou. Zot kone pandan ki nou pe koz koumsa, nou pe reflesi koumsa, se ki letan pe ale li, hein? Letan pe ale. Zot trouve dan kot nou'nn arive la? San mem ki nou realize. Taler la, fin zilye pe fini, nou pe rant dan out. Hein? 2003 devan laport. 23. 2023 devan laport. Zot pe konpran? Aster la, nou, nou bizin gete ki nou pe fer avek nou lavi. Kot nou'nn arive. Anplas ki nou konsider seki pa bizin konsidere, nou, nou bizin konsider nou lavi. Ki progre nou pe fer? Fer enn bilan de nou lavi. Lemwa dernie, mo ti koumsa, mo ti koumsa. Mo ti koumadir sansitiv. Enn ti zafer arive, mo'nn fini mwa. Fini boude enn semenn. E lor la, mo'nn trouv tou dimoun parey. Sa montre ki ou ankor lwin, ena enn travay bizin fer. E nou trouve ki leta de nou nam, li inportan. Sa li determinn nou viktwar ou nou defet. E zot trouve, nou pran letan, nou koz lor la, ankor trwa semenn nou koz lor la, hein, se ki sa bann kikenn ki'nn doute, ki'nn gagn per, ki'nn mirmire la, zot pa'nn rant dan lepei promi. Non, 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 non. Zot mor dan ledezer. E pa telman zot inn fatig Moiz, hein? Moiz, olie, Labib dir nou ti enn om for pasian, hein? E akoz sa pep la, hein, Moiz inn perdi pasians, li'nn get de lwin, me li pa'nn rant dan pei. E kisannla ki'nn amenn sa pei la, sa pep la dan lepei promi, se Kaleb e Zozie. Sa de kikenn ki ti koz kouma bizin la, Bondie ti aprouv zot, e sa de kikenn la ek so zenerasion ki finn rant dan pei promi. Zot pe konpran? Seki vedir, kan nou koz lekontrer, nou viv dan lakrint, nou pas nou letan. Aster la, pa pe dir mirmire tousel kont laparol de Die la. Si enn dimoun li pas so letan pou tou zafer li mirmire, be li pou peri, apre ena bann skorpion ki pou pike, pou morde, pou, pa kone, pinse, pa kone ki pou fer, hein, pou detrir, pa pou ena rezireksion, me ena lamor. Aster la, zot pou dir mwa, non, nou sou lagras, nou, nou pa sou lalwa, nou, nou sou lagras. Lagras pa permet nou fer seki nou anvi. Lagras donn nou lafors pou nou fonse. Lagras donn nou lafors pou nou fonse. Hein? Parski ki fer? Lagras se kiksoz ki nou pa kapav fer par noumem, nou pe kont lor sa Zezi la, nou pe kont lor so Lespri, nou kont lor Lespri de gras, e lerla, se sa ki pous nou pou al delavan. Lagras de Die, li pous nou a larepantans. Li pous nou pou amenn benediksion dan nou lavi. Me le mirmir, li amenn nou ver lamor. Dakor? Mo krwar zot bien konpran sa. Hein? Aret mirmire, aret dir mo gagn per. Ayo, mo gagn per, mo dir ou. Ayo, mo per sa. Ayo, mo... Non, ou pe glorifie Satan dan ou lavi. Se vre ou kapav pe per li. Mo pa dir lekontrer. Me Ou pa koumsidire proklam sa, koumadir ou pe proklam laparol de Die, ou pe proklam laglwar de Die, non. Hein? Ena dimoun, li pran, ayo, mo dir, mo per sa, mo per sa. Non. Die pa'nn donn nou enn lespri de krint pou res dan laservitid, me enn lespri de fors, de sazes e damour. Se sa ki li'nn donn nou. Alor, kouma ou trouv lakrint vini? Non, lakrint, mo refiz twa. Non, Die pa'nn donn mwa enn lespri de krint, li. E mo pa pou les mwa et anime par lespri de krint. Li pou pran ou enn tipe letan ziska ou abitie, parski dan ou vokabiler pa ti ena sa, ou pe azoute la. Hein? Alor, li pou pran ou enn tipe letan, me li pran se, tou montan difisil. Tou bann lamonte, li difisil. Me ladesant ki fasil. Non, zot kone bann ki kondir la, zot pa kone? Kan zot pe desann, pena pou akselere kan desann. Zot akselere kan zot desann, me tann mo, kit pa. Hein? La vremem, lediab pou kontan la. Hein? Me non, kan ladesant, li ale. Alor, tou lamonte difisil, me ladesant li fasil. Seki vedir, kan la ou determine pou ou obeir seki Bondie. Pou nou dibien sa, hein? Parski kan mo aret konfes lakrint, mo pa pe fer dibien enn kikenn mwa. Mo pe aport benediksion dan mo lavi. Mo pe protez mwa, mo pe ankadre mwa. Non, zot lamem. Nou bizin ariv, kinport ki sitiasion arive, nou bizin aprann riye. Nou bizin aprann riye. Kifer? Parski Bondie lor so tronn pe riye li. Parski li finn fini trouv ladefet de lennmi. Alor, nou osi parey. Alor, Proverbe, le chapitre 28. Proverbe 28. Mo pa'nn not mo verse zordi. Koumsa ki sa li pran letan, tan nou tourne, nou rode. Pa rod Proverb dan Nouvo Testaman selman, hein? Kote. Gloire à Jésus. Proverbe, le chapitre 28, li dir nou, le 28, verset 1er, li dir nou, « Le méchant prend la fuite sans qu'on le poursuive. Le juste a de l'assurance comme un jeune lion. » Kouma le zis, so lasirans, ki lasirans, avek kisannla Bondie inn dir, li pran lexanp. Labib dir nou koumsa, nou finn et zistifie. Enn kikenn ki finn et zistifie, seki vedir li pa trouv li akize. Pena kondanasion pou li. Si ou dir ou enn zis e ou trouv ou pe viv dan lakondanasion, vedir ou pa ankor konpran ki vedir lazistis de Die. Akoz Die finn zistifie nou, ki zordi nou pe kapav asize dan so prezans, nou pe kapav rezwir nou dan so prezans, parski kifer, pena okenn baryer ant nou avek Leper. Hein? Die finn fini ranvers sa par le sang de Jésus-Christ. Pena baryer ant nou avek Die. Me ena laliberte. Hein? Akoz samem ki zot pou trouve ki Die pa finn pran enn lot zanimo. Dakor? Li pa'nn pran sa sotrel la, li pa'nn pran sa, kouma sa apel, ni zelek, ni le gazam, ni le azil, li pa'nn pran sa, li. Li pa'nn pran enn serf, li'nn pran enn lion. Dakor la? Die ki'nn pran sa. Parski nou dir, toute écriture est inspirée de Dieu. Hein? Itil pou korize, pou ansegne, pou exorte, pou fer tou travay ki bizin. Alor, nou trouve ki le zis, bann mesan, bann mesan. Nou, pou nou, bann mesan, se lediab. Sertennman, li servi bann dimoun, me nou pa gagn zafer avek dimoun, nou. Hein, nou pa lit kont laser e lesan, me nou lit kont bann lespri move deryer bann dimoun. Seki vedir, kan nou, nou kone, kan mwa mo kone ki mo enn zis, seki bann lespri move pa kapav reste. Kifer lespri move li reste? Parski kifer, sa kikenn la pa kone ki li ete. Parey kouma Labib montre nou, nou pozision an Kris. Nou pozision an Kris, li met nou dan enn oter. nou asiz a la drwat de Die. Seki vedir, kan enn sitiasion vini, nou kapav repous li. Non, zot la mem la. Hein? Nou bizin realize nou ki nou ete. Ki nou ete, ki nou kapav fer. E nou pa viv avek sa mantalite ki nou ti ena dan lepase la. Sa nou detrir li sa. Trouv tou zafer, tou tro gro, mwa lontan mo dir, tou tro gro, tou tro gro, tou tro tipti pou twa. Hein? Tou tro gro, pa ti enn langaz sa, tou tro gro, tou tro tipti pou twa. Seki vedir, dir nou sa, ladan li vinn difisil, e kan nou dir lot osi, tou difisil mem. Alor, nou, noumem, nou pa kone ki ena dan nou. Zot bizin kone ki ena dan zot. Zot bizin kone ki lafors ena dan zot. Zot bizin kone ki kan zot dir kiksoz de bon, kiksoz de bon pou arive dan zot lavi, e kan zot dir kiksoz move, kiksoz move pou arive. Dakor? Isi, Labib dir nou koumsa dan Proverb, sa, li dir nou sa, le mesan, li pran lafwit san mem ki nou pourswiv. Kifer? Parski kifer? Le zis, li ena lasirans kom enn zenn lion. Enn zis, se pa enn kikenn ki frel. Zot kone frel, frel la? Hein? La kouma liver la, plot, plote par isi, par laba la. Kasiet, kasiet dan kwin. Hein? Non, sete lontan. Sete lontan. Me mintnan, non. Nou fason ki nou reazir, li bizin dapre laparol de Die. Nou fason ki nou trouv nou, fode pa nou trouv nou parey kouma nou ti ete lontan. E fode pa nou viv avek sa bann mantalite ki mo pa kone ki ete. Enn mantalite, se lafason de panse e nou azir dapre sa. Non, fode pa. Ah, lontan mo ti koumsa, enn mantalite, hein, se ki, ah, mo ne ladan, mo pou mor ladan. Personn pa pou kapav sanz mwa. Sa bann mantalite la bizin derasine sa. Ayo, mwa, mo pa kontan tel zafer, mwa. Ayo, sa lorgey sa. Non, nou bizin viv kouma enn anfan de Die viv. Nou bizin viv kouma enn anfan de Die viv. Nou bann anfan di Rwa de rwa, Segner de segner, nou pa akoz lontan nou ti tel manier, letan nou vinn, non, seki pese sa. Lontan nou ti, kan nou ti fek konverti, se koumsa. Nou pa ti, nou bann mantalite. Ou pa le dir sa lot mo la, hein, sa bann move mantalite la. Seki nou ti vini, nou ti panse ki kan nou enn kretien, kan nou vinn anfan de Die, nou bizin et pli sinp ki kapav ete. Ti al legliz avek savat. Nou ti abitie met soulie kan nou ti al legliz, ti al savat. Parski dimoun pou dir nou koumsa, nou bann kikenn ki lorgey, nou pe viv dan lepese, lasintete, li pa dan nou. Ek nou fisi lor nou latet, e si nou pena fisi, nou met enn mouswar. Nou pena kas pou aste fisi, nou al kot, mwa, nou ti fer sa, hein, nou ti ena enn semizie kot nou, alor, enn semizie, wi, enn semizie. Alor, so bann bout latwal, nou tay sa an triyang, seki nou met li. Non, zot pe konpran, se koumsa. Dirouz kapav mete? Non. E tou dernie, anfin, kelke zane de sela, mo ti pe fer selil lari Meldrum. Ser la dir mwa koumsa, mo pou dir ou enn zafer, ou pe viv dan pese. Gagn sok. Dir ki gagn disernman sa. Lerla mo dir li, be kifer? Li dir mwa, pou koumanse, sa dirouz ki lor ou lalev la mem. Ah, mo dir, ah, be si koumsa, pa de problem alor. Pa fer nanye. Kifer? Ankor pe viv avek sa mantalite lontan la. Zot pe konpran? E ti'nn aprann koumsa dan sa lepok la, pa met tintir, pa verni a ong la, seki pa met sa, pa met lot, pa met lot, pa abiye, sipa kalite par isi, par laba. Alor, letan nou trouv nou kamarad abiye avek nou bann move mantalite, nou osi nou fer pese lor zot, lerla nou trouv zot napa bon, nou trouv nou ki bon. Se atraver lavwa de ladelivrans ki nou delivre. Lerla nou abiye, lerla nou al konpran ki nou enn anfan de Die, nou anfan di Rwa de rwa, Segner de segner, hein? Alor, Zezi Kris dan so linz, pa ti ena koutir, e bann la telman ti zoli, pa ti le desir sa. Ti tiraz osor. Hein? Kan nou lir Ezai, Labib dir nou koumsa, Die, li gagn vizion, Die lor so tronn, avek enn long rob ki'nn kouver partou. Akoz sa, nou dir, Die pa met mini rob. Zot pa kapav tir lexanp, non, si mo pe met linz kourt, se akoz sa, non. Se ki so rob ti kouver, le pan de sa rob ti kouver. Alor, se ki nou, nou bann anfan de Die, nou bizin reflet laglwar de Die. Zot pe konpran? Alor, ena plizier nivo de mantalite ki nou nouri, e ki mem nou vinn a Kris, se ki nou ankor gard sa bann latitid la, sa bann move kiksoz la. Me inn ler pou zot dekouver dan zot seki napa vinn de Die, tir li. Tir li. Napa res ladan. Napa aksepte sa koumadir, non, mwa, mo ena drwa gard sa. Non, nou pena drwa gard nanye bann kiksoz ki Bondie pa'nn mete, pa'nn dir dan so parol. Se ki nou bizin viv dapre seki sa. Dapre seki inn dir. Non, zot la mem. Alor, kifer Die pa'nn servi enn lezar? Pourtan lezar osi ale vites, hein? Non, li servi enn lion, parski enn lion, li kone ki ena dan li. Li kone ki ena dan li. Zot rapel enn mardi, mo ti dir zot sa, mo ti pou amenn sa, sela. Enn lion, ena enn verse ki dir koumsa, bann lionso dan lafore kapav mank manze, me enn anfan de Die pa pou mank manze. Kifer li dir sa? Parski mama la antrenn zot. Kouma zot ariv enn laz rezonab, sa mama la antrenn sa bann zenn lion la pou ki zot al lasas, manz zot prop manze zot. Wi. Zot al lasas, bann la al lasas. Aster la touzour ena bann latet dir. Bann move mantalite la si existe parmi bann zanimo, bann mantalite rebel. Lerla mem ki sa bann kikenn la, ki zot pa respekte parol ki inn dir zot, zot pa al fer seki inn dir zot fer, zot pa gagn manze, zot kit sa group la, zot al rant dan group lennmi lerla. To kone, si nou etidie bann zanimo, e bann zanimo ena plas zot bien disipline, hein? Wi. Aster la, nou bizin ena sa mantalite enn lion la. Mo pa'nn get sa verse la. Li dir koumsa, kouma enn lion mo leve. Enn lion, li leve. Enn lion, li rizir. E kouma li rizir, tou bann zanimo efreye. E sa bann zanimo ki efreye la, hein, se ki? Se pa bann tipti zanimo, bann ti serf, bann ti par isi, par laba, gro, gro zanimo sove kan enn lion inn rizir. E pourtan, lion la, li pa dan oter enn, ena ziraf, ena bann zafer, ena bann, zot konn lazeng kouma ete, hein? Et le lion, c'est le roi de la jungle, hein? Me li, seki li kone, li, kan inn ariv ler manze, li pa pou gete ki groser so prwa ete, li pou al atake li. Li, li pou ale, li. Aster, kifer Bondie inn dir nou, hein, le juste ena lasirans kom enn zenn lion? Parski enn zenn lion, li pa rekile devan nanye, li. Non, enn zenn lion, li pa rekile, li. Li, li kone ki li kapav fer. Nou osi, nou kone, nou bizin kone. Hein, sa bann, non, les li, sa ena la enn lider, li pou kapav priye pou mwa. Hein, si aswar demon pe manifeste, la fode gagn enn lider. La, lider la pa la, la. Fode kan landime lerla, lider la, zot kone, se lider pa sorti tro Bonavini. Parski letan la move. Hein? Lontan, kouma telefone, hein, ouswa enn dimoun deranze, ale al kriye enn lider. Pa ti apel lider mem sa lepok la. Ti misie pran so ti bisiklet, li ale, li al fer so delivrans, li al fer sepa ki ete. Me tandis ki aster la, ou gagne, hein, bien sagrin. Sa ena ki pou vini aswar. Ou telefonn mwa, mo pa pou vini. Non, ou vini aswar, mo pou vini, mo pena transpor pou mo ale. Enn fwa, enn kikenn dir mwa, mwa, mo pou vinn sers ou. Aswar, mwa, madam, to pou vinn sers mwa. Mo dir li non. Mo dir li ena tel frer. Non, mo le ou mem. Ankoler ar mwa, akoz mo pa. An dot mo, li le dir mwa ki ou lider zis dan legliz ou, kan bizin ou led pa gagn ou. E pa'nn fasil pou fer li konpran. Me gloire à Dieu. Me pou vous dire, se ki sak kikenn, li deza for kouma li'nn aksepte Zezi. Me nou, mantalite tak-tak anpes nou krwar ki nou kapav fer kiksoz. Linn demann mwa mem boukou letan pou mo kapav, mo'nn aprann, mo'nn kone, me pou mo met li a lexekision, li paret difisil. Me nou, atraver tou sa, zot, atraver tou sa bann lansegnman ki zot inn gagne la, zot bizin detrir sa bann mantalite koumsa la. Enn kiksoz arive, ou ena kapasite. Mo ena kapasite, mo kapav fer li. Labib pa dir nou, "Je puis tout par Christ qui me fortifie." Pa par mo prop lafors, non. Non, non, non. Par fors nou sas demon. Pa ti lider, pa ti nanye sa. Be demon pe manifeste. Be nou bizin sas li. E li kone ki nou pe gagn per li. Li mok de nou, li kas enn gran riye. Twa to sas mwa. Twa to sas mwa. To'nn get twa. E to dir to'nn get twa la. Enn lafreyer pran. Me selman, Die li pa pou abandonn nou, li. Enn lafors sorti, dir, "Wi, mo mem, get mwa kouma mo ete, me o nom de Zezi ki mo kapav sas twa, mwa." Me kan ou fer enn pa, ou bizin azarde dan lemond spiritiel. Ou bizin azarde lafwa, ou bizin azarde fer kiksoz la. Hein? Mars lor delo. Vini nou mars lor delo. Ale, vini, vini mars lor delo. Hein? Non, ou bizin met lafwa sa, sa bann problem ki, koumadir, pe vini, pe nway ou la. Ou bizin fer enn pa zean, ou sa. Non, mo Bondie dir mo kapav. Plis ki mo Bondie dir mo kapav, mo kapav. Pa dimoun ki'nn dir mwa sa. Se mo Bondie ki'nn ekrir sa dan so parol. E seki li'nn ekrir, personn pa pou kapav efase. Extraordiner sa. Akoz sa mem ki nou bizin sanz tou sa, devid nou latet de nou bann panse ki nou ti ena lontan. Fason ki nou trouv nou. Hein, mwa mo pou fer sa, mwa mo pou fer sa. Non, les lezot fer sa. Lot la la ki pou kapav. Lot la la ki pou kapav. Non, ou mem ou kapav. Nou Bondie inn rann nou kapav. Nou Bondie inn rann, dir sa avek zot mem toulezour, mo Bondie inn rann mwa kapab. Hein? Li'nn rann mwa kapab pou fer bann bonn zev. Li'nn rann mwa kapab pou reziste lennmi. Pa par mo prop lafors sa, non. Parski di moman ki ou pran enn desizion, seki Die li aktiv li pou ou. Ou mem ou pa pou krwar. E tann finn dir, "E mwa ki'nn fer sa?" Wi. Pa get ou oter, pa get ou grander, pa get ki laz ou ena. Mem ou'nn ariv laz dor osi, pa gete. Parski nou lespri li pa vieyi, hein? Kone ki nou lespri pa vieyi. Pa get seve blan li, seve blan se enn kouronn lor latet. E nou telman intelizan ki nou pa le seve vinn blan aster la. Hein? Pourtan Die dir kouronn, nou, nou pa le, nou le li res nwar. Hein? Alor, kinport li nwar, li rouz, li ver, kinport ki li ete, seki nou, se pa seki dan seki zot pe trouve lao la ki inportan, me seki ena dan sa panse la. Ki panse nou pe nouri? Ki kiksoz ki ena dan nou leker? Kan nou get nou, kouma nou trouv nou? Hein? Ena plizier fason nou kapav trouv nou. Nou kapav trouv nou pli zoli ki nou kamarad, nou kapav trouv nou Miss Mauritius, nou kapav Miss France, nou kapav trouv nou sa, pa sa kalite la nou pe dir. Nou trouv nou enn kikenn plis ke vinker. Nou trouv nou enn kikenn, enn kreatir si merveyez. Zot pe konpran? Kouma ou trouv ou? Ayo, si mo ti inpe pli long, ti pou pli korek. Non, si ou bizin mont lao, ena stoul aster la. Tou sort kalite ena, pa kas latet ou. Me kote spiritiel, seki nou tre, tre for, nou. Alor, seki sa kikenn ki dan nou la? Kisannla ki dan nou? Se le Saint-Esprit, Lespri de Die ki dan nou. Hein? Eski nou tousel, nou? Nou pa tousel, nou. Nou ena le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Nou ena bann anz de Die. Akoz sa, nou bizin aktiv prezans bann anz. Nou bizin krwar ki ena bann anz ki vinn ed nou. Nou bizin krwar ki ena bann anz. Ayo, mo per pou mars dan sa semin la. Mo per par isi, mo per par laba. Non, ou pa tousel, ou ena enn anz avek ou. Ou ena enn anz avek ou, hein, ki pou protez ou e ninport kwa ki se swa ki kapav arive, li pou defann ou, li. Non, zot lamem la. Me fason ki nou panse ki inportan. Fason ki nou reazir dan enn sitiasion, tre, tre inportan. Nou bizin pa asosie nou lavi prezan an Kris ek nou lavi pase. Fode pa nou asosie sa ansam. Ena enn mond de diferans. Nou pa kapav konpar nou ek enn kikenn ki pankor aksepte Kris, hein, ek nou ki ena Kris an nou. Kris ve dir lonksion. Lonksion li dan nou. Kot nou ale, lonksion li dan nou. Kan la nou rekonet li. Kot nou ale, Kris, Labib dir nou, Kris an nou, se lesperans de la glwar. Seki ve dir sa lonksion de Die la, li pou manifeste kan la nou krwar ladan e kan nou kone nou ena lonksion dan nou lavi. Lontan nou ti krwar zis bann paster ki ena lonksion. Non, aster nou konpran ki nou tou, nou bann win de Die, nou. E kan ou pou dir, "L'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi", e li sir ou mem, li. Li pa zis sir ou, li an ou, li avek ou, e li pou manifeste atraver de ou. Zot trouve kouma nou les lediab, hein, anbet nou? Nou pa bann kikenn ki feb, nou, ki for, nou. Non, nou pa bann kikenn ki feb, nou, me nou bann kikenn ki for. Akoz sa, li dir, "Que les faibles disent, je suis fort. Que les malades disent, je suis bien. Que le pauvre dise." Aster la, si nou ena sa mantalite, kouma dir, pe trenn maladi la, si nou ena sa mantalite, nou dan lapovrete la, e ki mo pou dir, nou, nou pov, nou, ki nou pou fer, nou? Nou bann kikenn ki deryer midi, be ou a res deryer midi. Zame ou pa pou depas midi. Se bann fason ki koze sa. Se bann, kouma pou dir sa? Se bann, kouma sa? Dan bann lekol kot nou'nn ale lontan sa. Aster la, ou bizin devid ou latet, devid ou leker de tou sa bann kiksoz negatif la. Parski kifer bann kiksoz, li parey kouma kan enn priye pou enn kikenn, li'nn abitie mars bwate. Me li'nn geri li. Me pou li, li bizin enn reedikasion pou li kapav mars kouma bizin, parski sa labitid la. Ena bann labitid ki nou servi dan nou bann konversasion. E seki, si nou, nou pa aret sa, personn pa pou kapav aret sa. E mem mo pou dir zot, ena bann dimoun ankor zoure. Ankor dir bann fler. Gro, gro fler ena. Non, dan zot konversasion sa, hein? Konpran? Ena dimoun ki ena problem, kan lager, lerla zoure. Me tandi ki zot, zot servi sa, li'nn vinn banal dan zot lavi, zot dir sa, seki parfwa nou etone. Nou etone, letan nou pe tann dir sa mo la, nou tann dir sa. Lerla mo dir, "Segner, be to bann zanfan ki koz koumsa?" Kan tandi ki dir ke les rachetés parlent ainsi. Mo ti al fer vizit ek enn paster. Letan nou rant laba. Zot konn sa bann koze ordiner la, hein? Li betiz mem li. Pa bann gro gro la, non. Me dan langaz la, seki zot abitie koz koumsa. Me zot pe koz sa. Aster la nou, nou inpe pli sosiab. Sa nou la, nou pe pli, koumsi dire, nou pe pli anbarase ki lepaster. Non, vreman, hein? Me bann dimoun la, seki zot langaz, zot mod de vi, li koumsa. Akoz sa mem, ena kiksoz ki nou abitie, nou bizin sanze. Kan nou dir koumsa, nou al de glwar an glwar la, sanze a limaz de Kris, hein? Kan nou pe rod sanzman, seki pou ki nou trouv Kris ki pran form la dan nou lavi. E li ena enn pri a peye sa. Ena enn parol ki ou abitie dir, ou bizin aret dir sa. E li pou sape li. Devan dimoun mem, li pou sape parol la, li. Ou pou dir li. Mersi Segner, pa dimoun dan zorey. Non, pa dimoun. Me, mo pe dir zot, seki ena bann labitid ki nou bizin sanze. Ena bann mod de vi ki nou konstrir, ki nou bizin detrir. Parski kifer, ena bann kiksoz ki ladan, li pa pe amenn nou lwin. Me li pe kre bann obstak dan nou lavi. Akoz sa, lavi kretien, li pa ni fasil, li pa ni difisil. Me sinpleman, di moman ki ou finn, kouma mo dir sa, zot finn adapte ou adopte sa mod de vi la, li pou vinn fasil. Hein? Li pou vinn fasil. E kan nou fer seki Bondie dir nou fer, seki nou anpes lediab azir dan nou lavi. Dakor, pa dakor? Nou deside pou al delavan. Nou deside pou konkerir. Nou deside pou sa, lapot Pol, kan li ti dir koumsa, "En toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs" la. Enn lalis li'nn fer lao. Li pa'nn leve gramatin, li'nn dir, "Mo plis ki vinker," li'nn dir enn ta zafer, al lir dan Romin 8, zot pou trouve, hein, ki kantite kiksoz, hein, par nofraz, par lot, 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 enn lalis li fer, hein. Apre, li dir, "En toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés." Me nou, nou vinn par deryer, nou nek repete, nou nek dir. Lerla nou trouv li parey. Ah, ser, ou pe dir mwa dir sa, mwa ankor parey mem. Okontrer, mo vinn pli pir. Non, parfwa bannla plak sa dan nou figir. Ou'nn dir mwa konfese. Sa, mo'nn arete dir sa, hein. Ou'nn dir mwa, mo explike avan. Mo explik zot ki ete sa. Ou'nn dir mwa dir dan le meurtrissure de Jésus-Christ, mo'nn fini geri. Mo pe dir, mo'nn fatige dir. Taler mo ti fek dir la. Non, li pa'nn arive. Le sang de Jésus osi parey. Me nou kone, kan nou pled le sang de Jésus, kiksoz bizin arive. Parski Zezi Kris inn vink Satan par so disan. Hein? Nou proteksion, li garanti. Me si dimoun la, li'nn zis tande, li pa kone, li pa konpran, me seki li pa gagn rezilta, li vinn pli rebel ki li ti ete avan. Kifer so mantalite ki li ti pe konpran lontan ek aster pa'nn sanze, ankor parey. Me kan nou vinn a Kris, bizin ena sanzman dan nou lavi. Bizin ena sanzman dan nou konversasion. Hein? Bizin ena. Dan nou langaz, bizin ena. Bizin ena. Parski kifer, okontrer, kan nou vinn a Kris, nou lir laparol de Die, nou servi gran, gran mo. Ena mo ki nou pa konpran noumem, nou bizin get dan diksioner. Alor, kan nou servi sa avek enn dimoun la, seki enn dimoun, akoz sa mem ki pa tou parol ki nou dir ki dimoun la oblize konpran. Se nou ki pe konpran. Li inn abitie konpran dan enn lot fason, li. Me sa kou la ou pe koz li, poukwa ou pe koz, sipa ki langaz, ou pe koz alman avek li? Hein? Alor, nou lavi kretienn, nou bizin, nou pas letan aprann. Alor, ki vedir mintnan? Ki vedir mintnan enn lasirans, hein? Hein? Ki vedir lasirans, hein? Li parey kouma nou ti koze. Nou res, nou tenir ferm. Nou tenir ferm. Nou ena enn konviksion. Nou krwar ladan. Personn napa pou kapav bouz nou. Akoz mem si enn dimoun vreman li krwar dan Zezi, li pa pou galoup dan tou bann kwin ki ena, non. Hein? Si li kone lonksion deverse dan li, li bizin retourn ver Die, li bizin met li dan laprezans de Die e permet lonksion la grandi dan so lavi. Hein? Toulezour li pran so doz. Hein? Sa dife ki Bondie inn met dan li, inn alime la, sa dife la, le feu du Saint-Esprit, Zezi Kris pou dir, Zezi Kris ki dir sa. Li dir sa, kan, Zan ki dir sa, kan Zezi Kris pou vini, li pou batiz nou du Saint-Esprit et de feu. Aster la, si mo le dife la kontigne, be toulezour mo bizin ranime, mo bizin vante, mo bizin fer seki bizin fer. Zot pe konpran? Alor, nou pa kapav blam paster, nou pa kapav blam dimoun, nou pa kapav blam lider, hein? Me nou bizin rekonet noumem, gete ki nou pe fer e ki seki nou pa pe fer. E lonksion, nou bizin gard li. Lonksion de Die dan nou lavi, nou pa kapav fer seki nou anvi, koz kouma nou anvi, al kot nou anvi, non. Nou bizin respekte. Mo dir, mersi Segner pou lonksion ki to'nn met dan mo lavi. Mo respekte sa lonksion la, Segner. Se sa lonksion la mem ki donn mwa kapasite pou fer seki bizin fer. Pou reazir dan bann sitiasion. Si mo le bann lasenn kase, mo bizin kone ki mo ena lonksion de Die. E zot osi parey, zot ena lonksion de Die, nek pran konsians ki lonksion de Die dan zot lavi. Hein? Nou dir Kris an nou. Kris an nou, se lonksion dan nou. Kris vedir celui qui est oint. Zot la mem la. Si zot met an pratik, si nou met an pratik, krwar mwa, se bann larme ki leve la. Se bann larme ki leve. Ou pa pou per personn. Ou respekte dimoun, me ou pa pou per personn. Ou pa pou, kouma sa lion la, ou pa pou les ou. Zot inn deza trouv enn lion, kouma li trouv enn serf, li trouv sa, li galoupe, li ale, li al kasiet. Zot inn deza trouve dan fim? Zot inn deza trouve? Non. Lion la, li trouv enn ziraf, zot inn trouve lontan, dir, get to likou, kouma dir ziraf. Lontan, ti kontan. E letan li trouv sa ziraf la, letan li get, enn lion pa ot li, hein? Non, li pa ot li. Enn ziraf ot. Mo krwar enn zeb mem pli ot ki li. Hein? Me li pa pou gete si pa to ziraf, si pa to lelefan, si pa to rinoseros, si li bizin manze, li pou manze li, hein? Li pou, mo ti pe gete, li'nn sot lor enn lelefan. E li pou fer enn manier pou li dezarm li, li. Akoz samem ki lediab, li kouma enn lion rizisan, me li pa enn lion rizisan. Nou pa bann manze ki li'nn met la, li kapav vinn dezene, dine, tifine. Non, li pe rode. Savedir pou li rode, li pa gagn nou fasilman. E li fode pa li gagn nou fasilman. Seki li rode kisannla ki li kapav gagne pou li devore. Me tandi ki nou Zezi, limem le lion de la tribi de Juda, e kan li leve, kiksoz pase. Kiksoz pase, ou pe konpran? Alor, ou, fode pa ki ou vinn enn manze pou lediab. Lediab, Labib dir, li kouma enn lion rizisan. E si li gagn ou, li pou devor ou mem li. Dakor? Alor, nou bizin les la. Alor, ki latitid nou pou adopte dan nou lavi? Hein? Nou pou, latitid. Mem enn lera pou gagn li, ou pa pou gagn li fasilman. Akoz samem ena piez, akoz samem ena pwazon. Asterla nou gran dimoun, hein, nou gran dimoun, get nou oter ki nou ete, hein, asterla seki dan nou pli gran ki celui qui est dans le monde. Seki vedir, nou pa get nou kouma nou ete, mem ou kourt, ou pa get ou kouma ou ete, me ou get sa gran kikenn ki dan ou la. Hein? Sa gran kikenn ki kan ou pran pozision la, li pa pou larg ou li. Non, li pou konfirm so parol atraver de ou. Akoz samem ki nou bizin ena lasirans. Ki pou pous nou pou fer, pou nou kapav reziste, pou tenir ferm, hein, pou napa mirmire, seki nou mintenir lor parol ki Bondie. To pa'nn dir mo pou koule, twa, Segner. Non, pena okenn plas to'nn dir mo pou koule. To'nn dir, passons, allons de l'autre bord. E kan to'nn dir mwa reziste lennmi, to'nn dir mwa reziste li avek enn lafwa ferm. Seki vedir, sa lafwa, sa krwayans ki ena dan mwa la, sa kapasite ki to'nn met dan mwa la, seki avek samem ki mo pou sas bann demon. En ton nom, Jésus, mo sas bann demon. En ton nom, kan mo dir demon, au nom de Jésus, to bizin kabose. E li kabose, hein? Kabose, mo pe dir ou. Akoz samem ki nou, nou bizin revey an nou sa kikenn ki dan nou la. Parfwa nou les Lesintespri andormi odedan de nou. Non, zot lamem. Lavi kretienn pa priy touzour, dormi touzour sa. Priye touzour, get par isi, get par laba la. Sa, vomie ou al dormi. Non, vomie ou al dormi. Hein? Parski kan nou priye, kan nou pe konbat sirtou, seki nou bizin konn nou lennmi ki li ete. Nou kone ki li vinn kont nou par riz. Li vini par sediksion. Hein? Labib dir nou napa ignor so bann desin. Me kan nou kone ki li ete, nou pou veye. Nou pa pou les li fer seki li anvi. E mo krwar inn ler pou li aret fer seki li anvi. Li'nn ase dominn nou. Ena enn verse ki dir, otrefwa, ti ena dot met ki ti dominn lor nou. Me asterla non. Non, aster nou, nou domine. Nou, nou domine, nou, nou rwine, nou, nou arase, nou, nou abat. Se sa ki nou fer. Hein? Nou bann solda lofron nou. Nou pa aryer nou. Non. Nou'nn aprann kone kisannla nou lennmi e nou pe kontign aprann kone. E pli nou pe kone, pli nou met li deor, pli nou anpes li apros li de nou. Amen. Alor, ki nou bizin revey an nou? Nou bizin revey sa latitid de lion. Kouma enn lion, nou leve. Kouma enn lionn, nou leve. Kouma enn lionn, nou leve. Ki nou pou fer? Nou pou ravaz bann lavi bann dimoun? Non, nou pou deloz bann lennmi ki kasiet. Hein? Tou seki kasiet bizin vinn a la dekouver. E nou napa pou rekile san ki nou pa fini so travay. Hein? Nou bizin pa fer travay la mwatie, kontigne, pourswiv lennmi ziska se port. Amen. Alor, seki nou determinasion, li pou determinn nou viktwar. Lafason ki nou trouv enn sitiasion, samem fini koz nou defet ou nou viktwar. Akoz samem ki, kan ou pe fer fas enn sitiasion, ou pa koz sitiasion la, ou pa pran bann desizion ki kapav vinn fatal dan ou lavi. Ou gard lekalm. Zot trouv enn lion marse, li marse, li. Kouma nou dir, li pa gagn traka personn, li. Li pa pou fatig li ek personn, li. Li pa pou gete ki ena ki pena li. Li, li kone ki ena dan so latet. Li kone ki ena dan li e ki linn vini, ki linn rod vinn fer, ki linn vini pou ki fer, ki li pou vinn fer. Li parey, ou vinn legliz, ou bizin kone pou ki rezon ou vinn legliz. Eski lakoz laport legliz inn ouver, nou pena 10 dimoun, nou pena enn dimoun, akoz sa ki ou'nn vini? Non, ou bizin kone, dan ou leker ou bizin fini kone pou ki rezon ou pe vini. Akoz ou kone ki rezon ou pe vini, ou pou gagn exakteman seki ou'nn gagne. Me si ou pe vini apepre, ariv sa ki ariv. Sa se bann langaz ki lediab done sa. Ariv sa ki ariv. Non. Vini avek enn determinasion. Segner mon Die, se vre sa sitiasion la, li pe fatig mwa. Mwa, ena de sitiasion pe fatig mwa, twa, hein? To pa pou swet mwa dan legliz, hein? To res deor. To res deor parski mo'nn vini pou pran mwa. Mo pa'nn vini pou vinn asiste. Non, mwa, mo pe al asiste enn reynion la. Asiste, oubien zis asiste enn reynion, ou ena enn randevou ek enn kikenn. Kan ou ena randevou ek enn kikenn ki ou kontan, ou vinn asiste? Ou asize, ou get so figir, li get ou, ou get figir? Non. Ena enn kiksoz. Tou seki nou fer, e nou fer li avek enn bi bien presi. E pena rezon ki ou rat kiksoz. Pena rezon ki ou rat kiksoz. Hein? Ena kiksoz ki paret difisil. Lerla letan vini dir, to. Parfwa, ena bann sitiasion ki vreman tenir ou, hein? Koumsi dir pe tenir ou an otaz, hein? Me ou, ou determine, mo bizin sorti sou to lanpriz, mwa. Non, to pa pou kapav kontigne. Si l'esprit de celui qui domine s'élève contre toi, ne quitte point ta place. Ki plas ki fode pa ou kite? Fode pa ou kit plas anfan de Die la. Hein? Ou retourn kot ou ti ete, mem ou an plas, ou pa ena okenn plas la, hein? Me lafason ki ou panse, lafason ki ou pe trouve, ou pe trouv ou enn kikenn fini gagn defet, me la, ou fini gagn defet. Ou fini gagn defet. Kapav, pa kapav, me dir seki laparol de Die dir, mwa, mo Bondie inn rann mwa kapav. Fer sa sorti dan pli profon ou leker, mo Bondie inn rann mwa kapav. Mwa enn kikenn ki kapav. Timidite, laont, defet, mirmir, ninport kwa ki se swa, hein, sa bann move mantalite ki mo'nn erite la, to pa pou kapav dominn mwa, twa. Isi aret lorgey de tou to bann travay. Lediab li pou vini avek enn parol, me ou bizin ena plizier parol ki ou fini donn li. E krwar dan parol ki ou pe dir la. Parski li vini, li vinn teste li. Li pa'nn vini, li vini teste terin, get enn kou ki li kapav fer. E kan li trouve koumsi dire, nou pe donn, le champ est libre. Alor, kan le champ est libre, be li rantre. Me si li vini, li trouv ou inn barikade. Hein? Zezi Kris pa dir ou bizin lafwa kouma enn montagn, li. Li dir si ou ena lafwa kouma enn lagrin moutard, ou koz ek montagn la, montagn la pou ale. Hein? Pa lakoz sitiasion la li gran ki ou koz parey kouma sitiasion la ete. Non, ou lafwa li pli gran ki sa sitiasion ki ou pe fer fas la. Akoz sa mem dan Zeremi dir, nou bizin abat, nou bizin rwine, nou bizin, anfin, tou zafer, apre lerla nou plante. Nou kontan se matin la? Pran nou pozision. Hein? Semenn prosenn, lerla mo pou gete kot sa. Mo krwar li trouv dan Deteronom sa. Hein? Seki, kouma enn lionn mo leve. Sa dan bann moman difisil. Die donn mwa sa verse la. Mo trap sa, sa mo dir ou. Hein? E ziska zordi, mo ankor ena li. Mo dir, kouma enn lionn, mo leve kont twa, demon. To arete nwir mwa. To dominn mwa mem, twa. To vini pou dominn mwa mem. Me mwa, mo fer twa kone ki isi aret lorgey de tou to bann travay. Amen. Pouse mem, pouse mem, pouse, presion par isi, pouse, pou tir ou dan plas kot ou ete, pou tir sa. Non, si l'esprit de celui qui domine s'élève contre toi, ne quitte point ta place. Mo pa kone kisannla si pe gagn panse pou abandone, hein, pa kit ou plas. Napa dir mo al lasas, mo pou al lasas la. Kan ou al lasas, ou perdi plas. Pou kelke tan, mo pou retir mwa pou kelke tan. Me pou kelke tan la, li kapav pou touzour. Parski lediab pou kre bann presion pou ki ou pa kapav repran ou pozision. Dakor? Vinn solid. Vinn solid. E kan ou vinn solid, ou pou kapav konsolid lavi bann lezot. Kan to'nn konverti, to'nn afermi, to al afermi to bann frer. Zezi Kris dir sa avek Pier. Nou, nou travay, nou, seki bon, responsabilite ki nou ena, seki nou afermi nou, nou les Lesintespri afermi nou, nou les laparol de Die vinn vre dan nou pou nou kapav ed lezot. Se sa nou travay. E kan ou ena sa mantalite la, seki Die limem, li pou met bann dimoun lor ou sime. Zame ou pou mank dimoun. An tou tan, ou pou ena enn kikenn kot la, ou pou kapav aport enn parol dankourazman. Sa bann mantalite, kouma dir, touletan pe les tonbe, les tonbe. Ayo, les tonbe. Ayo, mwa, mo fatige avek sa. Ayo, sitiasion la pa pe sanze la. Non, sa enn move mantalite sa. Se enn mantalite tak-tak sa, ki fer nou gagn per, ki fer nou rekile. Napa servi sa mo la, si mo pe rekile la pou mo sote. Taler ou rekile, ou tonbe pou de bon, ou kas lerin taler. Non, nou bann kikenn ki fonse. Nou fonse, nou. Nou pa bann kikenn ki pou rekile pou al perdi nou. Nou parmi seki deside pou al delavan e pou sov not am. E kan nou pe fer sa, nou pe fer enn travay dan nou santiman. Nou pe konsolid nou santiman. Sa santiman ki ti ramas tou sa malpropte la, sa lemosion ki ti bouze pou enn wi, pou non, larm koule la, seki zot pou trouve ki ou pou vinn solid. Ou pou vinn solid. E kan ou ena pou vers larm, ou vers larm pou bann, sa, dan lintersesion, sa, si dan lintersesion profon, sa, hein, pa kouma ou rant dan lapriyer, ou koumans plore, non, seki Lesintespri limem, li pou sezi ou e avek bann larm, hein. E kan ena sa bann zafer la, ou kone gran kiksoz pe pase. Me pou ou ariv la, ou bizin koumans riye kont sitiasion la. Riye. Pa tourn ledo a lennmi. Pa fer kouma dan fim indien. Kan akter inn tonbe, hein? Aktris pe sov aktris. Lerla akter la, aktris la sanse, lerla mem ki trouve, li kone li ena lennmi, lerla ki li pou maye li. Se enn amater fim indien lontan, bizin renonse. Renonse, renonse, pirifie, sanktifie. Tou seki bizin fer, inn fer. Mersi Segner, inn delivre. Wi. Mem ki nou konn sa. Parey kouma fim western, tousala. Zot osi parey, hein? Zot osi, zot gete parey. Zot pa'nn gete fim western? Hein? Zot pa'nn trouve kouma bann la konn tir sa? Be, seki, be, asterla nou delivre. Be kouma nou delivre? Kifer nou delivre? Parski nou determine, nou anvi et delivre. Nou fini kone ki sa bann kiksoz la pa pe amenn nanye de bon dan nou lavi. E gloire à Dieu, seki letan nou get deryer, dir mersi Segner. Kot nou ti ete, kot to'nn tir nou, kot to'nn amenn nou, Segner. E lerla nou ena tou rezon pou rann gras a Die. Hein, nou ena tou rezon pou rann gras a Die. Alor, lasirans ve dir nou ferm, nou tenir ferm, nou tenir bon, hein, dan seki nou krwar, nou mintenir. Kinport seki lezot pou vinn dir nou, samem pou re. Nou kapav vinn kouma dir, la nou vinn kouma dir enn peroke. Me dan nou lavi kretienn, fode pa nou enn peroke selman. Dakor? Enn peroke, li dir, li koze, li pa kone ki li dir, pa kone ki li ete. Me nou pa enn peroke. Me nou, la, seki sa, nou redir a noumem. Nou, lakonfesion ve dir, nou dir a noumem, nou redir a noumem, ziska sa rantre, rantre, rantre. Li parey kouma enn klou ki ou pe tape, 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 tape. Enn klou, ena bann dibwa ki, si enn dibwa pouri, avan tape, li fini rantre. Ek lame, li rantre. Me tandi ki enn dibwa ki solid, seki ou bizin tape, tape de trwa kou, lerla li rantre. Akoz samem ki nou apel persevere. Kouma dir frer Jean-Luc, nou perse pou nou kapav vere laba. Seki ve dir, ena, devan lasirans, ena osi enn landirans. Dakor? Ou pa kikenn ki larg ou pwa fasilman. Demon, to'nn vini pou to fer tel travay dan mo lavi, mwa mo deside, mwa pou met twa deor. E mo pa pou arete tank mo pa fini twa. Me tandis ena dimoun, zot pe priye, "Je te chasse au nom de Jésus." Me normal, demon la pou reste. E li pe dir, "Je te chasse." Demon la inn fer enn letour, li'nn ale, li'nn retourne tou. E li pa kone. Non, pa dir dan demon, pa vinn kamarad dan demon. Hein, se, epi enn persiasion. Nou persiade ki seki Bondie inn dir, li kapav fer. Nou ena enn plin konviksion. Personn pa kapav bouz nou, pa kapav bouz nou krwayans. Nou pa kouma sa bann fey ki avek labriz nou bouze la, nou. Non. Non, non, non. Nou bann kikenn ki anrasine, fonde. Nou bann zarb plante pre d'in kouran dlo. Nou fey pa sek. Non. Nou fey pa sek e nou pa pou fletri. Konfese, nou pa pou fletri. Hein, vedir konfians, vedir rezolision. Nou rezoli. À tes résolutions répondra le succès. Vedir, to'nn dir sa, Segner, mo deside pou krwar ladan, mo mintenir ladan. Kinport seki lezot pou vinn dir mwa, samem mo pou krwar, parski twa ki'nn dir mwa sa, Segner. Me parol ki dimoun dir ou, pa krwar dan tou parol, hein. Mem bann profesi, si fode pa ou krwar. Mwa, mo ti gagn profesi, mo bizin al Ris. Larisi, vedir. La, mo ti pou dan pei laba la. Eh, mo ti pou marye avek enn rou. Kalkil ou. Hein, mo ti pou marye avek enn rou. Vedir so labarb rou, so seve rou. Hein? Profesi sa. Akoz mo pa krwar dan tou kiksoz. Me si mo ti pe krwar ladan, mo ti pou ankor pe krwar mem, pauvre de moi. La, vreman, mo bizin dir pauvre de moi. Parski kifer, mo ti pou ankor pe krwar ladan mem. Me gloire à Dieu, ena bann profesi ki'nn realize. Boukou inn realize, e akoz mo pa krwar dan tou seki zot tande, hein? E seki, si zot gagn enn profesi, li pou fini koz dan zot leker. Konviksion la, zot pou fini ena li zot. Zot pou fini kone. Letan dimoun la pe profetize, le Saint-Esprit, parski mem Saint-Esprit ki ena dan li, mem Saint-Esprit ki ena dan nou, le Saint-Esprit, li temwagn a nou lespri seki pe pase. Si enn profesi ki vinn vreman de Die, ou pou fini santi kiksoz dan ou pe travay. Dakor? Pa nek aksepte, hein? Enn fwa, enn ser donn profesi. Touletan sa profesi ki li gagne, touletan li trouv dimoun la pe roule dan labou. Zame dimoun la sorti dan labou. Lane vini, lane ale, profesi la, seki to pe roule dan labou. Me kan ou sorti dan labou? Labib dir nou di fimie Bondie inn tir nou, hein, de la boue du péché, hein, akoz samem ki napa krwar dan tou seki zot tande. Me si ena kiksoz, seki zot pou ena sa konviksion la. Se nou konviksion ki gard nou. Boukou dimoun inn dir nou, hein, to ankor ladan, hein, to ankor la, hein, hein, tel manier, tel manier koumsa. Be wi. Nou la, nou. Nou form parti dan set ev la, nou. Ena nou kontribision dan nou lapriyer ladan. Zot pe konpran? Hein? Nou enn instriman dan lame de Die dan set ev. Zot pe konpran? Nou pa la pou rod laglwar, nou. Nou pa la pou rod enn pozision eleve, non. Mwa, zame ti dan mwa sa pou rod enn pozision eleve, non. Pli mo dan kasiet, pli mo trouv mwa pli bien. Hein? Me Die, li fer so travay, mo pa ka, mo'nn reziste, hein? Mo'nn reziste. Mo'nn reziste a so lapel, me avek boukou repantans, mo'nn bizin repran. Zot pe konpran? Alor, rezolision, epi nou ena enn santiman de sekirite. Kan nou dir nou ena lasirans, sel zafer ki, kan zot pe priye, kan zot demann Bondie kiksoz, zot parl an lang, zot parl an lang, zot parl an lang. Me kan zot gagn sa lasirans la, la zot fonse la. Non, zot pe tann mwa la? E lasirans la, li akonpagne avek lape sa. Ena enn lape. Hein? Lontan nou ti ansegn sa bann zenn. Kan zot, aster-la kontan, zordi kontan, yer inn trouve, zordi kontan, apre demin kite, tousala aster. Tandis ki lontan, non. Se bann kikenn ki zot inn priye, priye ziska ki zot gagn sa lasirans la. E sa bann kikenn ki'nn priye, inn gagn sa lasirans la, sa lape la, ziska zordi zot fwaye debout. Kifer? Zot kone avek ki zot inn konekte, kot zot inn tir sa lasirans la, kisannla ki'nn donn zot sa lasirans la, kisannla ki'nn montre zot si so volonte ou se pa volonte. Aster tou letan, tou volonte Bondie. Letan se pa reisi, non, se ki Lesintespri ki'nn dir mwa sa. E ou la pe badine. Enn zour nou pou al rann kont pou sa, hein? Nou badinn ar Bondie. Non. Mwa, zot trouv mwa la koumsa. Zot kone komie dimoun inn priye pou mwa, pou mo marye? Nanye pa'nn exose. Non, pa'nn exose. Zot kone kifer? Me parski mo pa ti dezir sa. Bondie donn mwa sa ki mo leker dezire. Me boukou dimoun ti dezire mo marye. Sa kantite lapriyer la. Ouf. Akoz samem kiksoz ki ou pa dezire, hein, si ou pa dezir sa, Bondie pa pou donn ou li. Bondie donn ou kiksoz ki ou dezire. Li delivre ou de bann kiksoz ki ou pa kontan. Li pa delivre ou de bann kiksoz ki ou kontan. Non, zot la. Gloire à Dieu, nou'nn fer enn semin, enn long semin nou'nn fer. Me ena boukou pou ale ankor. Alor, lasirans, e enn lion, li fini, li get so prwa avek lasirans. Dan li, li'nn fini kone ki twa, mo pou gagn twa, to pou vinn mo dezene la, swa mo dine. Ou osi parey, mo osi parey. Nou pa fer kouma sa 10 espion la, hein, sa bann, kouma dir, il était à leurs yeux comme des sauterelles. Non, nou, nou pa kom des sauterelles. Nou, nou bann fiy e fis de Dieu. Dieu inn donn nou so parol. Nou tenir lor so parol. To parol inn dir sa, Segner, mo pran to parol la e mo met li, e mo kone. E dan kote larzan, li dir, met mwa a leprev. E to pou gete si pa mo pa fer ki sa. Ena verse ki dir, mwa mo'nn dir sa, e mo kapav fer li. An dot mo, gete twa ki to pou fer. Zot pe konpran? Alor, si nou mintenir lor laparol de Dieu, pena okenn rezon ki nou gagn defet. Dakor? Li sanble parfwa. Parfwa li sanble koumsi dire tou pe tourne tou otour de ou. Hein? Parfwa ou vinn kouma dir enn rozo, ti mama par devan, ti mama par deryer, si ale kote, kote gos, kote drwat. Hein? Kan mo get devan mwa, mo trouv Satan, kan mo get si ale kote mwa, mo trouv Satan, kan mo get kote drwat, kote gos, par deryer mwa, mo trouv Satan. Wi, se vre, li la. Me ena kikenn ki la o. Je lève mes yeux. Kan ou trouv ou anserkle, non, Segner, mo pa tousel mwa. Koz avek oumem. David dir li koz avek Bondie, li koz avek limem. Koz avek oumem. Non, mo pa tousel mwa. Non, mo pa tousel. Ki pe ariv twa, ki to pe dir la? Non, pa pe koz ar twa mwa. Non, me nou bizin koumsa. Nou pe koz zafer dimoun la. La nou pe koz nou, nou pe koz noumem, seki Bondie inn dir. Zot kone, Labib dir nou koumsa, Die finn donn nou lakle. Zot kone, nou kapav pran sa lakle la, nou ouver, e nou kapav pran sa lakle la, nou ferm nou, hein. Noumem nou kapav anprizonn nou. Kouma nou pou anprizonn nou? Nou pou anprizonn nou par bann parol, par nou aksion, par nou fason ki nou azir, nou bann ansienn fason de panse. Tou sa bann zafer la, li'nn vini pou blok nou sa. Alor, zot pe konpran se matin, zot ti deza kone tou sa bann zafer la, li sinpleman enn rapel. Dakor? Parski nou, nou koumsa nou. Parfwa nou, nou bien soz, nou bien, nou, kan pe koz enn zafer la, nou ale mem dan sa kote la. Fini koz enn lot zafer, nou rant dan sa kote la, nou larg laba. Akoz samem ki zot pou trouve, li kouma dir enn rotasion. An tou tan, pe retourn lor mem zafer. E anmemtan, ena bann kikenn. Enn lion, li pa les li intimide, karakter ki ete sa. Li pa les li intimide li. Me enn bis, li intimide, akoz samem ki li galope, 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 fatige, e letan li fatige, li al rod bann kouran dlo pou li bwar. Non, zot la mem? Ena so kote ki nou bizin et kom enn bis, me vizavi ladverser, nou pa kom enn bis la, non. Non, non, non. Enn bis, li galoupe, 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 e sa kriye ki li kriye la koumsa la, tank li pa gagn delo, tank li pa soz. E kan bann zanimo efreye, seki li si ansam li, li galoupe. Non, zot dakor ek mwa la? Alor, nou, sa karakter la ki nou bizin ena. Enn karakter solid. Aster la, bann madam, seki mo pa'nn dir zot al fer bann bra de fer avek zot misie. Se pa sa ki mo'nn dir. Non. Okontrer, si ena dezord dan lakaz, ou madam, ou Bondie inn plas ou kouma bann santinel, e kouma enn lionn ou leve, ou met tou deor. Se bann lionn ki al sase. Bann zenn lion zot, hein? Seki, eski mo pou amenn sa liv la, mo montre zot li. Li montre ou le leadership. Bann biznes ki servi, zot aprann boukou ladan, kouma zot bizin lead. Asterla, nou, nou pa pou al lead dan lavi lezot, nou, me nou kapav lead dan nou lakaz kont bann demon ki pe azir. Zot pe konpran? Aster mem zot mari, si zot so latet inpe anba lao, atraver zot lafason ki zot priye, seki zot kapav sanz so fason. Parski ena bann lespri move ki azir. Hein? Alor, si mari la, li inkonverti, seki zot ena drwa pou priye pou li e pou amenn li, hein, ver Kris. Aster pou zot amenn li ver Kris, zot bizin liye sa bann lespri davegleman la, sa lespri ki pe anpes zot vinn legliz la, sa lespri la, kouma zot rantre, koumans lager, fini beni dan legliz, 40 lakaz lager, abe, ou ena kapasite, parski Die inn plas ou kouma enn santinel dan ou lakaz pou veye. Enn madam ena pli gran travay ki enn misie. Enn misie, li al travay, li vini, li amene, li pran swin kot bizin pran swin, me enn madam, li bizin vey lor tou detay, lor ti, pli ti detay, li bizin veye. Aster la ou ena zanfan, tou zanfan pena mem karakter. Hein? E se ou ki pou sa. Se ou ki pou dres sa. E ou pa pou dres li par ou labous, par ou bann parol ki ou pou dir, non. Se kontak ki ou ena ant ou avek ou Bondie e kont lennmi. Se koumsa. Ou pou res dan lekalm, ou. Enn lion, li res dan lekalm, li. Kan li'nn rizir enn kou la, bann zanimo la, sakenn pe galoupe dan tou so bann sans, me li, li la, li. Ankor sa bann vie lion la, la. Hein? Lerla bann la, apre zot al lasas, parski bann la inn fini paralize par laper. Me pou montre ou, seki nou bizin kiltiv sa karakter la, parski se Die ki dir, le juste, li ena lasirans kom enn zenn lion. E ou, kom enn zenn lion, kan ou leve, lennmi li pran lafwit san mem ki ou bizin pourswiv li. Zot kone ena bann demon dan zot lavi, dan zot lakaz ki, hein, letan zot priye, zot pa'nn bizin sase zot, me sa lonksion ki degaze la, lapriyer ki zot pe fer, lafason ki zot krwar dan zot leker kan zot pe priye, ena bann demon, boukou demon inn ale, mem dan nou lavi, boukou demon inn ale. Pa lakoz ou pa'nn manifeste, ou pa'nn roule la, vedir pena demon dan ou lavi, avek sa bann la kouma posede. Non, sa bann la pa kone ki zot inn fer, hein, alor se akoz sa mem zot posede, me sa ne ve pa dir ki pena demon ki'nn ale. Ena demon trankil, li'nn fini ale. Ena demon, mo sa se, non, non, mo pe ale la, mo pe ale la, mo pe ale la. Zame zot inn tande sa? Letan pe priye pou enn kikenn. Non, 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 mo pe ale la, mo pe ale la. Pankor mem sase. Kifer? Li fini kone ki ou ete, li. Li fini kone ki ou ete. Non. Pa zistwar sa, hein? Pa dan fim mo'nn get sa. Realite sa, hein? Realite. Ou ena kiksoz dan ou ki ou kapav done e ki ou kapav fer. Hein? Ou kapav pran ou pozision d'enfant de Dieu. E tousala, ou pou fer li o nom de Zezi. Lexanp ladan, se ki Bondie inn dir, hein, le juste, li ena lasirans, li ekrir dan Proverb 28 sa, le méchant, li pran lafwit san mem ki nou pourswiv li, hein, parski le juste, li ena lasirans kom enn zenn lion. Li pa'nn mem pran enn tig, ni enn leopar, me li dir enn lion, parski enn lion, li kone ki li ete, li. Li fier de limem. Letan so labriz vini, so krinier pe dan levan koumsa. Eh. Non, ena plizier, ena seval osi. Zot rapel enn fwa nou ti get leg? Nou bizin repas lor leg. Nou bizin ena karakter, mantalite ki enn leg ena. Enn leg pa roule dan lapousier, li, avek so lennmi, li. Enn leg, li lager lao, li. Enn leg pa per tanpet li. Segner, ou pa kone ou, hein, tanpet la pe bate for, for. Non, enn leg pa koz koumsa, li, sa mantalite la si ou bizin ena. Non. Napa rekile. Si lontan ou ti fer sa, sanz ou fason. Sanz ou fason de fer. Parski Bondie ena kiksoz pou ou. Ena bann laport ferme ki bizin ouver. Hein? Ena bann laport ki ou bizin ferme. Bann laport malediksion ou bizin ferme. Ena bann laport defet ki ou bizin ferme pou les laviktwar vinn salie ou. Amen. Zot kontan zot vini zordi? Hein? Abiy zot, abiy zot avek zot larmir. Ena boukou a dir, me mo pa pou dir, nou aret la mem. Hein? Se ki enn fwa, enn frer dan so maryaz, letan li pe koze, sa enn fwa li pe koz lor mwa. Li dir, mo dir, lerla mo al realize, lerla mo al realize, mo al realiz kiksoz. Se ki li dir, Paster Sibyl, kot li ale, so larmir lor li. Mo tann li dir sa, mo dir, gete. Li, li'nn trouv sa, mwa, mo pa'nn trouv sa, mo ti krwar mo'nn abiye zis pou al maryaz. Kifer li'nn dir sa? Parski kot mo ete, mo parey. Zot pe konpran? Kot mo ete, mo gard mo pozision d'enfant de Dieu. E li enn kiksoz bien inportan. Kot ou ete, lediab pou anvi atak ou. Pa kan ou dan enn fet, li pou larg ou. Non. Non, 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 non. Kot li gagn ou, li pourswiv ou, li. Li rode li. Me ou, ou larmir bizin touzour lor ou. Sa karakter ki napa aksepte perdi la, ou bizin kiltiv li. Si ou ti enn kikenn ki, les li, lontan mo ti koumsa, les li, li ena anvi dir sa, les li, non, aster la, non. Isi, aster la, non. Mo pran lotorite lor tou bann parol ki prononse kont mwa. Mo pran lotorite kont tou bann mepri. Meprize si ou anvi meprize. Me mwa, mo pa pou aksepte ou mepri. Parski mo kone avek ki mo'nn abiye, mwa. Mo'nn abiye avek les armes de Dieu. Non, zot pe konpran? Alor, sa bann kiksoz la, ou dir sa avek oumem sa. Ou dir sa avek oumem sa. Ou pa bizin dir sa avek lezot dimoun sa. Mwa, mo pe oblize dir ou sa. Hein? Me zot, zot dir sa avek zot mem. Zot pe fer louvraz, zot koz a zot mem. Dir, pa koz zot defet, koz laglwar de Die. Mo bizin trouv sa. Mo bizin trouv kiksoz sa. Kiksoz bizin pase dan mo lavi. Non, zordi mo koumsa. Enn tan mo ti pe konfes sa. Tou le mardi, nou ti pe konfes sa. Zordi mo koumsa, demin mo pa pou koumsa, mwa. Demin pou ariv demin, demin pou revinn zordi. Non, mo napa pou koumsa. Mo les deryer mwa tou bann kiksoz ki negatif la. Mo les laont, mo les dezoner, mo les defet par deryer mwa. Me mwa, mo pe pase, mo pe al de lot bor. Se koumsa ki nou bizin koze. Ena sa latitid la. Nou pa arogan, nou. Parski zot pa pe al koz ar dimoun sa. Pa pe dir zot sa pou zot al dir sa avek dimoun sa. Pou dir sa avek zot mem. Pou koz avek bann sitiasion ki ena dan zot lakaz. Pou ki zot mem zot fortifie zot e zot mem pou arive kot la zot trouv zot for. Zot pa les nanye sekwe zot. Non, nepli le moman aster la. Non, non, parski kifer, nou ena bann lezot dimoun pou nou pran swin. Ena boukou soufrans dan sa mond la. Hein? Ena bann dimoun pa kone ki pou fer ek zot lavi. Yer, enn ser inn avoy mwa enn sa, se ki, sa kikenn la pe dir, dan ki sitiasion zot ete, manze pena. Linz pena, lot pena, lot par isi, par laba, hein? Alor, fode pa ki kan nou, nou dan bien, nou panse ki tou dimoun dan bien kouma nou. Non. Se vre, ena enn pasaz kot Zezi Kris dir, lepov, nou pou ena touzour, hein? Me la, mo krwar, nou bizin get enn tigit sa bann kikenn la, hein? Priye kot bizin priye. Aster la, si enn dimoun demann ou priye pou li, ki ou pou fer aster la? Ki lapriyer ou fer? Segner, mo rann twa gras, mo dir twa mersi, Segner, mon Die. Alelouya, amen. Oubien ser la ti priye pou li, hein? Hein? Ouswa, la ki mo pou al dir la? Ayo, la mo pou al priye, ki mo pou al dir la? Non, ou ena kiksoz pou dir. E ou karkwa, li bizin ranpli. Bizin ena boukou fles ladan. Pou pli lediab tire, ou si ou konn tire. Amen. Alelouya. Dir, Segner mon Die, Dan le nom de Zezi, mo rann twa gras pou tou seki to'nn fer dan mo lavi. Mo kone, Segner, kot mo'nn sorti, kot to'nn amenn mwa. E mo pa pou dir ki se par mo prop lafors ki tou sela finn arive, me mo pou dir selman par to lagras. E to lagras, Segner, li pous mwa pou al delavan. To lagras, li pous mwa pou repanti lor tou bann move kiksoz, move parol, move latitid, move mantalite. To lagras, li donn mwa lafors pou abandonn seki bizin abandone, pou refiz seki bizin refize, pou detrir seki bizin detrir, parski odedan de mwa, selwi ki dan mwa, li pli gran, li pli for ke selwi ki e dan lemond. Mo revey an mwa sa ero la, o nom de Zezi. Kouma to parol dir, reveye le ero. Mo revey momem. Mo revey an mwa sa ero la, aleluya. Mo trouv mwa enn kikenn ki kapab, parski twa to'nn rann mwa kapab. To'nn dir, mo kapasite, li vinn de Die, e mo servi sa kapasite ki twa to finn met an mwa. E kom, Segner mon Die, kouma to parol dir, mo pa parmi se ki pou rekile, pou abandone, me okontrer, mo parmi se ki'nn deside pou al delavan e pou sov mo nam. Mo loue twa, Segner, parski mo pa enn kikenn ki pou abandone fasilman. Okontrer, mo tenir mo pozision. To'nn dir a mo rezolision pou reponn o sikse. Mo pa trouv defet ki pe vinn ver mwa, me mo trouv sikse, reisit ki pe vinn ver mwa. Mo deklare, se pa mwa ki pran lafwit, me mo trouv lennmi pe pran lafwit san mem ki mo pe pourswiv li, parski mwa, mo ena lasirans kom enn zenn lion. Mwa ki enn zis, mwa ki finn et zistifie par le san de Zezi, mo ena lasirans, mwa enn kikenn determine, mwa enn kikenn ki ena enn plenn konviksion, mo enn plennman persuade de la volonte de Die dan mo lavi pou reisir, pou viv de viktwar an viktwar, de glwar an glwar, transforme a limaz de Kris. Mersi Segner, de seki mo lavi, li enn temwagnaz. Li enn temwagnaz de tou seki to pe fer dan mo lavi e atraver de mwa. Mo beni momem, mo beni mo bann ser, mo beni mo bann frer, mo beni mo legliz. Tou seki apartenir a mwa, zot beni, parski to'nn donn mwa sa kapasite pou benir. E mo resevwar labenediksion ki vinn dan o, dan le nom de Zezi. Mersi Segner, mo protez momem kont tou bann atak e bann kont-atak de lennmi, kont tou bann fleo de lalang, kont tou bann zarm ki pe forze kont mwa. To parol dir, tou bann zarm ki forze kont mwa napa pou ena okenn lefe. To'nn donn mwa lakapasite pou kondann tou bann lalang ki pe leve an zistis kont mwa. Segner mon Die, se sa mo leritaz e mo pran li, Segner. Mo marse kouma enn kikenn plis ke vinker. Mo trouv momem enn konbatant. Mo pa retourne tan ki mo napa fini travay ki lediab inn fer. Mo pourswiv lennmi ziska se port. Mersi Segner, mo lafwa li dan twa, Zezi. Mo krwar, Segner, dan to parol e mo kone, Segner, ki zame to pou desevwar kikenn ki met konfians dan twa. Mo loue twa, parski mo plis ke vinker par selwi ki m'a eme. Mo glorifie twa dan mo lekor, dan mo nam e dan mo lespri. Mersi Segner. Aleluya. Amen. Amen. Aleluya. Gloire à Jésus. Au revoir et à la semaine prochaine.